Tatlong jelly. Sorry na yan. May dala ka ng jelly. 1, 2, 3. Uy, ikaw na. Kumain na. Uy, hindi pa tapos ang challenge natin. Turn brush teeth. Lucas, turn mo na, turn. Nagaging... Hindi mo na yung breadstick namin. Ala, kinain mo na yung isa? Tan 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 tan. Lucas, dyan. Tan tan tan. Okay. Hindi, Lucas, pag nandito si Ninang Jack sa Thailand, nakanaluhan natin yung lahat eh. Jack! Ako na. Okay. Tatakawin lahat. Tabler. Yeah, my favorite! Ako na dito. Ayan. This is my favorite. Lucas, dyan ka na. Dali. Lucas, ha? Doon mo. Saan yan? Kunin mo yan. Si ate na. Ate, turn na. Di ba? Oh, wala. Wala. Okay. Head. Shoulder. Knees. Head. Shoulder. Nod. Knees. Head. Get. Lucas, makinig na. Head na head. Bitaw mo kayo dito. Head. Shoulder. Tingnan mo, wala ko lamang Kala ko na ulan. Baba mo na, baba. Dali, may pride dali. Head, shoulder, knees, and nose. Get! Talo.